Rosana, Bakit? naglalaro ikaw? Sabi? Yan. Wow, galing naman ng bebe na yan. Anong pangalan mo? Andes. Ang pangalan? Andes. Ayusin. What is your name? Andes. Rosan San? Andes. Andes. Ako. Andes. Anong pangalan ng mama mo? Romer. Mama. Mami. Mami. Missy. Mese. Montarias. Andrea. Anong pangalan ng mami mo? Ay, papa mo? Romer. Romel Romer. Andes. Andes. Romer. Okay, very good. Ilan taong ka na, nak? Mahal si Papa! Sana. Ilan taon ka na? Ay, tatlo. Patingin ng tatlo. Tatlo yan. Tatlo ganyan. Sana. May I see you're 3 years old? Ta. Okay, very good.